Oke. Laju Selamat datang di channel Cerita Petani, kawan. Tuh. Ini kolektornya yang satu demam, yang satu apa nih? Kenapa ini? Batuk pilek gini. Kolektornya. Nih, proses pemasangan jerigen buat sawah dalam. Tuh. Oh, ini mah sehat nih. Sehat. Oh, ini yang batuk pilek ini. Kolektornya. Tuh. Wih. Waduh, jokinya. Tuh apa tuh? Apa ini nih? Oh, saringan. Lubang-lubang nih. Ya. Saringan solar. Belasan. Yo, yang belum subscribe bantu subscribe, kawan. Traktornya lagi batuk pilek. Tuh. Lihat. Mekanik TikTok, tolong bantu support nih. Oi. Tuh, yang mau tandur nungguin pembibitan bini. Bini itu bukan istri ya. Bini itu bibit padi. Tuh. Ini Munjalnya belum datang. joki jomblo. Jomblo. Ini jomblo nih. Nyari istri tuh. Jomblo Jokinya. cari istri ya. Yang tandur tuh. Yang tandurnya ngantuk nungguin bibit. Kulah. Oh, Inca. bohong mau pengintes tandu tutorial. Olaran lagi berat. nunjukaken deh Apa gaji ini? sing beras sing Kawan. padang Yang bantu subscribe, kawan. Tinggalkan like dan komen. sing padang mau Tuh, diomong sing beras kompen. ditunjukaken Kasih jerigen. Tuh, proses diikat, kawan. Ikat kawan, Tuh. ngopi dulu kawan. Siap, ngopi dulu katanya, kawan. Tuh. Gedog TL800. Mesin Kubota Cemong. Si kumbang. Si kumbang katanya ini mah, bukan si cemong. Ini masih kumbang. Kalau si cemong itu punya Bapak Haji Anis. Cemong. Gedog nih mah, kawan. Tuh. Kimas kayaknya. Praga teman tinggal kimas. Tuh, roda tempel. Double. Tuh. Roda 4 pakai karet, tapi nggak dilas kayak kolektor si cemong ini mah. Enggak. Pakai karet. Enggak zaman lasan mah. Udah Tutup ketinggalan, situ. Pak, kalau dilas mah. Waduh nih. Oke, Yang ganda-ganda. yang belum subscribe bantu subscribe, kawan. Tinggalkan like dan komen juga. Kolektor siapa? Si kolektor siapa nih? Kolektor apa? Si kumbang. Tapi pinclang. Ini si jagur tapi batuk pilek lagi nih. Kubota ya. Di sini nggak ada mesin lain kayaknya. Kubota semua. anu ya Yanmar. Oh iya, jamak Yanmar. Tapi nggak turun. Tuh, roda 4, papan 4 meter, kawan. Pakai baut. Tuh. Jadi pakai baut, tinggal di baut doang. Nggak pakai karet. Pakai papan juga. Oke, sekian dulu video dari saya. Tinggalkan like dan komen, subscribe juga. ngatet bae mas Salam sukses petani Indonesia dari Serang. nongkoninane